Misi. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Pada mau ngopi kagak? Hah? Ngopi? Mau dong. Kok kalau ngopi-ngopi, aku juga mau kok ngopi. Itu diajak buru-buru aja tuh sama Didi pada. Padahal aku pengen stay di sini loh. Umi, genit banget sih. Cemburu aja lo. Ah. Iya. Bukan sama dia. Udah kita pergi lah. Ayo. Ayo. Ah, lain diri ah. Gua mah enggak, mau ngopi sama nyemil. Kita kan sehati, ya nggak? Hati pale lu. Bentar ya, saya ambilin dulu makanan sama minumannya. Iya, kopinya ya. Jangan Oke. lama-lama ya, Beb. Iya. Pulang! Pulang sono nah. Pulang sore ya. Nggak ngapain-ngapain lo.